Cari aja huruf hijaiyah tuh mulai alif, bata sampai ya. Ada 7 biji huruf kadada di Fatihah. Pian bila madahkan ada, kena ulun beri duit 5 miliar. Mun madahkan ada. Pokoknya 7 tuh dada di Fatihah. Disingkat sajin, khozin, syalfin. Sa, yang pertama sa, abata sa. Sa itu kadada di Fatihah. Dada. Mbah itu jim. Jim tuh dada. Cari aja pian mulai bismillah sampai walad dolin. Bila ada jim kena ulun beri duit. Dada. Jim tuh dada di Fatihah. Ada guru aja mengarasi siratal ladzina an'am. Nah, tuh ilat pian tasilaho. Dada huruf jim tuh dada, ilat pian nan salah baca Fatihahnya. Mudahkan jim ada. Zi siratal ladzi. Dada betul orang siratal ladzi. Nah, kanya dipaseh-pasehakan bacaan tak. Dibubujuri. Apalagi Anda jadi imam, bujur-bujur baca Fatihah tak. Mau ada nang paseh, awak anak ada paseh bundur aja. Ngacang-ngacai. Itu jangan pati mengancang. Awak kada paseh mengancang. Aku jangan berhak. Padahal ada juga aturannya inya nang berhak. Cuma dasar kehendakan benar ibu buat. Kita mengacang-acai lah. Mungkin kita nih bahasa sambar kada sampai, ada di belakang nampaseh ini kita tunjul jadi imam. Sa, jim, kho bakahak joran tuha. Kho. Cari jadi Fatihah, deda. Ada guru aja, alhamdulillah. Nah, itu ilat pian salah. Alham napa alham beturang. Hanya puang kada denam bakahak itu. Kho deda. Imbah itu zai. Zai deda. Adalah di Fatihah zai. Deda. Ada guru aja, siratal ladzina an'am. Ilat pian pulang nah salah. Cari hurufnya deda. Zai itu dada. Kemudian shin nambah titik 3 dada juga di Fatihah. Shin ada ajar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu seorang masalah. Shin tuh dada. Beturang sin biasa nasta'in nya nasta'in. Salah itu. Shin gak ada. Imbah itu zo nang tatai huruf to zo tuh gak ada di Fatihah. Kemudian fa tuh ada fa dada di Fatihah. Cari aja bila ada pian kena ulun beri duit. Nah, maka dari sekian puluhan buting huruf hijaiyah 7 kadada dalam Fatihah. Nah, jadi guru bahari malajari nih 7 nang kadada nih buntungnya termasuk huruf nang mengandung hikmah jasidin jiwa. Walaupun inya kadada dalam Fatihah tapi ada hikmahnya nginto. Apa hikmahnya? Di antaranya 7 huruf nang kadada di Fatihah itu berfungsi untuk menjadi wapak penjagaan dan pemeliharaan untuk harta atau benda nang kita sayangi. Contoh rumah, tulisi 7 huruf nang kadada di Fatihah, insya Allah dijagakan Tuhan dari kemalingan, dari perampokan, dari kebakaran dan lain-lain sebagainya. Sa, jim, kho, zai, shin, zo, fa, pas 7. Atau jasidin hendak maulah pahalatan di kabun atau di pehumaan, tulis di kertas, buat di butul, andak di 4 bunjuk, supaya banih jangan makan tikus, supaya banih jangan dimakan pipit. Maka dipagar pakai 7 huruf nang kadada di dalam Fatihah. Tajaki 4 bunjuk buat dalam butul. Atau kabun supaya jangan tada hulu maling pada seorang. Andaki 4 bunjuk. Bisa aja Tuhan betulong kena. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-muallif Sayyiduna al-imam al-habib Uthman bin Abdullah bin Yahya al-Batawi wa nafa'ana bih wa bi'ulumih wa asrarih fid dunya wal ukhra. Sambungan pelajaran kita di dalam kitab Irsyadul Anam yang dikarang oleh Al-Habib Uthman Batawi, yaitu kita masih dalam pembahasan rukun iman. Rukun iman pertama dan kedua sudah kita bahas pada pengajian yang telah lalu. Lalu selanjutnya yang ketiga rukun iman, yaitu ketiga, percaya pada segala kitab-kitabnya. Rukun iman yang ketiga, wajib di dalam hati kita meyakini bahwa Allah ada menurunkan kitab. Yang disebutkan jumlah kitab yang diturunkan itu 104 buting. Tapi yang wajib kita ketahui, yang wajib kita hafal itu ada 4. 1. Kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Ini menjadi pedoman untuk bubuhan Bani Israel. Pada zaman itu tuh Nabi Musa diberikan kitab Taurat. Yang kedua, kitab Zabur diberikan oleh Allah kepada Nabi Daud alaihissalam. Yang ketiga, kitab Injil diberikan oleh Allah kepada Nabi Isa alaihissalam. Yang keempat, kitab suci Al-Quran yang Allah turunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana adanya kitab suci Al-Quran ini menjadi pedoman mulai ketika diturunkan sampai hari kiamat kelak. Ini menjadi pedoman bagi kita umat Islam. Adapun kaya yang lain itu mungkin keasliannya sudah kada ada lagi. Nah itu. Jadi kalau kita mengkaji sebagian kitab Injil itu, nama-nama sebutannya ada 4 biasanya. Ada Injil Yakobus, ada Injil Yohanes, ada Injil Matius, ada Injil Markus. Nah itu biasanya kitab Injil tuh kayak itu. Tapi pegangan kita sampai hari kiamat Al-Quran. Dan Al-Quran merupakan kitab yang tidak pernah ketinggalan zaman. Zaman seperti apapun Quran sudah mengetahui. Dan Al-Quran itu bahkan menjadi patokan kita, ambilan pelajaran untuk kita bertahan itu di Quran. Semuaan ilmu ada di Quran. Al-Quran yang 30 juz itu terhimpun semua kesimpulan Al-Quran dalam Al-Fatihah. Nah makanya Al-Fatihah itu disebut Ummul Quran, induknya Al-Quran. Kenapa jar maka Fatihah itu disebut induknya Al-Quran? Karena nanti 30 juz semuaan ada di Fatihah. Contoh, Al-Quran membahas tentang alam semesta, membahas laut, membahas sungai, matahari, bulan, planet, langit, bumi, itu kan alam semesta. Dalam Fatihah di mana anakannya? Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Tuhan sekalian alam. Nah itu terbuat sekalian alam beratan.
Dalam Al-Quran 30 juz banyak mengisahkan tentang sifat-sifat Tuhan, nama-nama Tuhan. Tuhan bersifat ini, Tuhan bersifat itu, nama Tuhan nangka ini, nama Tuhan nangka itu. Di dalam Al-Fatihah sudah diwakili oleh Ar-Rahmanir Rahim. Dalam Al-Quran membahas perihal masalah kubur, masalah hari kiamat, masalah neraka, masalah surga, masalah bahisab, masalah batimbang. Itu di Fatihah dibahas Maliki Yaumiddin, yang merajai hari kemudian. Situ kesimpulannya. Al-Quran berbicara tentang syariat, berbicara tentang tarikat, berbicara tentang hakikat, berbicara tentang ma'rifat. Maka di Fatihah itu ada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'budu lambang syariat, nasta'in itu lambang hakikat. Jadi orang pembahasan syariat, pembahasan tarikat, pembahasan hakikat berataan ada di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di Fatihah hendakannya. Al-Quran banyak mengisahkan doa-doa. Ada doa Nabi Zakaria misalnya. Nabi Zakaria tuh lawas kada beranak, tuhuk meminta anak kada mau sing anakan sidin. Nabi itulah berdoa terus sidin, Rabbi la tadarni fardaw wa anta khairul warithin. Ya Allah, jangan pian biarkan ulun sorangan, bari ulun ahli waris. Pian ini paling bagus memberikan ahli waris, bari ulun juga. Puluhan tahun Nabi Zakaria berdoa, hanya diberi Tuhan anak ngarannya Yahya. Nabi tak kada kabul situ saine. Jadi berpikir-pikir memintawan Tuhan tak. Awasnya jadi aku kada kabul-kabul. Seorang siapa? Nabi Zakaria aja puluhan tahun hanya kabul, hendak enggak Tuhan lah. Nabi aja puluhan tahun, wali berapa tahun berdoa hanya kabul. Nah, banyak kayak wali itu nang kabul capat, cuma tuh orang wali. Banyak kayak nabi itu nang kabul capat, cuma kasusnya Nabi Zakaria sidin lambat. Artinya Tuhan malah jari sekelas nabi pun kada diijabah Tuhan secepat itu. Pelajaran gasan kita berataan, mun kita berdoa belum dikabulkan Tuhan, sabar mahadang. Bahasa Imam Ibnu Athaillah, mun lidah itu bagarak meminta, itu pertanda Tuhan hendak memberi. Artinya apapun nang sambat dimuntung pian, nang dipinta oleh pian, itu pertanda Tuhan pacang munjuki. Wayah ini nah pian berdoa terus hendak ke Makkah, berdoa terus hendak ke Madinah. Lidah pian tuh siapa nang menggerakkan ya? Sadar kada pian? Ada nang gerakkan lidah tak? Sidin kada gerakkan lidah tak? Siapa sidin tak? Allah Ta'ala. Allah kadang menggerakkan. Coba mun Tuhan kadang gerakkan, maulah lidah nih berucap, ya Allah, ulun hendak naik haji, ulun hendak umroh, maulah mun Tuhan kadang gerakkan. Kada maulah, mustahil. Lidah nih kawa bergerak mun kadang menggerakkan. Berarti pada hakikatnya apa yo? Mun kita bersuara meminta, pertandanya Tuhan pacang mau unjuki. Karena nang menggerakkan kita meminta, sidin juga. Kaina hadangi sidin ngabulakan juga. Kayak itu. Wah ini na berdoa babini jamaskor. Minta babini. Sampai berdoa Rabbighfirli itu ditambahinya Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani, hendak babini jadinya ujungnya. Tambahinya. Tapi kan ada sembahyang betal kayak itu. Maksudnya di luar sembahyang. Saking inya nih hendak benar babini, berdoa dulu hadangi Tuhan ngabulakan kayak itu. Kada mau pang kita na orang awam nih menggesak Tuhan, beadab-adab kayak itu lawan sidin. Ini kemahiran pang menggesak. Kehendak tuh hari ini berdoa, hari ini bandanya datang. Kenyamanan benda muha. Ya Allah minta mobil, shoot atarirang mobil, kehendak. Yalah, ulun gin hendak kayak itu aja. Ya Allah 5 miliar bang hari ini nah. Hendak kayak nyaman berbagi malam Kamis nih nah. Hendak kayak itu, tapi Tuhan kadang bari apa? Kawal di karasane. Hendak kawal. Yang penting berdoa dulu. Kaina hadangi apabila Tuhan ngabulkan. Nabi Zakaria puluhan tahun minta anak, hanya dikabulkan Tuhan. Intinya jangan menggesak, kayak itulah, jangan menggesak Tuhan.
Tuhok da guru ay aku nih berdoa. Bila arba bakuncang urang kananya. Bila arba bakuncang arisan urang kananya. Jurang ikam 4 lah harisan kade aja. Nah, tuh bungol ngarannya. Bungol. Kayak apa anak kana arisan 4 aja kade malah lain. Hanya mau panitia ngugurkeun pang. Itu doa Nabi Zakaria. Ada lagi misalnya doa nabi-nabi yang lain. Seperti misalnya Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Atau doa Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu di Quran doa itu. Munya kita tawaf tuh lah di Ka'bah antara rukun Yamani lawan Hajar Aswad. Kita kan start tawaf tuh mulai Hajar Aswad, set berputar. Ini Hajar Aswad sini nah, misal kayak rehal nih misalnya Ka'bah. Ini apa ini lat? Nap rehal bujur menyambar Ka'bah salah ikam. Berarti hawas aja mata mas Ini umpamanya Ka'bah nah rehal nih. Jadi sini Hajar Aswad. Kita tawaf tuh mulai sini. Set berjalan tawaf. Nah sampai ke Hijr Ismail sini nah talalu ini. Nah di sini rukun Yamani ini kada disalimuti orangnya kali hatanakan orang anunya batunya tak. Sampai di rukun Yamani kan kita sunat apa ngarannya mau ucap Bismillah Allahu Akbar. Istilam juga kita Bismillah Allahu Akbar nah kita baca di rukun Yamani. Nah mulai rukun Yamani ini hendak ke sini nah. Ini sekali putaran, hendak nyampukakan sekali putaran antara rukun Yamani lawan Hajar Aswad. Ini doa yang paling disuruh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Terus sampai ke Hajar Aswad istilam pulang Bismillahirrahmanirrahim kuliling pulang. Kayak itu orang tawaf ta. Nah itu doa Rabbana atina tuh nanti disuruh di Quran andakannya doa nginto kada nangka karangan siapa-siapa pang dasar di Quran andakannya banyak lagi doa-doa dalam Quran. Nah di dalam Fatihah di mana perwakilannya itu di kalimat ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim itu doa meminta jalan nang bujur lawan Tuhan. Nah Al-Quran banyak membicarakan tentang orang-orang nang ahli sorga. Orang-orang nabi nang jadi nabi, orang-orang nang jadi wali, orang-orang nang saleh, orang-orang nang ahli sorga banyak dikisahkan dalam Quran. Di Fatihah di mana siratal ladzina an'amta alaihim, jalan mereka-mereka yang Allah Ta'ala berikan nikmat. Itu di situ andakannya. Al-Quran banyak mengisahkan orang kafir, banyak mengisahkan orang musyrik, banyak mengisahkan orang munafik, banyak mengisahkan orang fasik, banyak mengisahkan ahli neraka. Di mana di Fatihah andakannya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu tuh kesimpulannya. Maka pembahasan Al-Quran yang begitu tebal 30 juz disimpulkan sangat singkat dalam 7 ayat surah Al-Fatihah. 7 ayat itu. Nah, jadi Allah Ta'ala mengulahkan Fatihah 7 ayatnya. Dan bumi ini, alam ini banyak mengandung angka 7. Bumi 7 lapis, langit 7 tingkat. Nah, apalagi tak Fatihah 7 ayat. Orang tawaf 7 kali putaran. Orang sa'i itu pun kayak itu juga 7 juga hitungan angkanya. Banyak angka-angka 7. Nang artinya angka 7 ini kada angka sembarangan. Termasuk di dalam Fatihah itu huruf nang kadada dalam Fatihah tuh ada 7 juga. Cari aja huruf hijaiyah tuh mulai alif, bata sampai ya. Ada 7 biji huruf kadada di Fatihah. Pian bila madahkan ada, kena ulun bari duit 5 miliar. Mun madahkan ada. Pokoknya 7 tuh dada di Fatihah. Disingkat sajin khozin syalfin. Sa yang pertama sa, abata sa. Sa itu kadada di Fatihah. Dada.
Mbah itu jim tuh ada. Cari aja pian mulai bismillah sampai waladhdallin. Bila ada jim kena ulun beri duit. Dada jim tuh dada di Fatihah. Ada guru aja mangarasi siratal ladzina an'am. Nah tuh ilat pian tasilaho. Dada huruf jim tuh dada ilat pian nan salah baca Fatihahnya. Medahkan jim ada. Siratal ladzi. Dada betul orang siratal ladzi. Nah kanya dipaseh-pasehakan bacaan tak dibubujuri. Apalagi hendak jadi imam bujur-bujur baca Fatihah tak. Mau ada hanang paseh awak anak ada paseh bundur aja ngacang-ngacai. Itu jangan pati mengancang. Awak kada paseh mengancang. Aku jangan berhak. Padahal ada juga aturannya inya nang berhak. Cuma dasar kehendakan benar ibu buat. Kita mengacang-acai lah. Mungkin kita ini bahasa sambar kada sampai ada di belakang nampaseh ini kita tunjul jadi imam. Sa jim kho bakahak joran tuha. Kho cari jadi Fatihah deda. Ada guru aja alhamdulillah. Nah itu ilat pian salah. Alham napa alham beturang hanya puang kada denam bakahak itu. Kho deda. Imbah itu zai deda. Adalah di Fatihah zai deda. Ada guru aja siratal ladzina an'am. Ilat pian pulang nah salah. Cari hurufnya deda. Zai itu dada. Kemudian shin nambah titik 3 dada juga di Fatihah. Shin ada ajar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu seorang masalah. Shin tuh dada. Beturang sin biasa nasta'in nya nasta'in. Salah itu. Shin gak ada. Imbah itu zo nang tatai huruf to zo tuh gak ada di Fatihah. Kemudian fa tuh ada fa dada di Fatihah. Cari aja bila ada pian kena ulun beri duit. Nah maka dari sekian puluhan buting huruf hijaiyah 7 kadada dalam Fatihah. Nah jadi guru bahari malajari nih 7 nang kadada nih buntungnya termasuk huruf nang mengandung hikmah jasidin jiwa. Walaupun inya kadada dalam Fatihah tapi ada hikmahnya nginto. Apa hikmahnya? Di antaranya 7 huruf nang kadada di Fatihah itu berfungsi untuk menjadi wapak penjagaan dan pemeliharaan untuk harta atau benda nang kita sayangi. Contoh rumah tulisi 7 huruf nang kadada di Fatihah insya Allah dijagakan Tuhan dari kemalingan, dari perampokan, dari kebakaran dan lain-lain sebagainya. Sa, jim, kho, zai, shin, zo, fa pas 7. Atau jasidin hendak maulah pahalatan di kabun atau di pehumaan, tulis di kertas buat di butul andak di 4 bunjuk supaya banih jangan makan tikus, supaya banih jangan dimakan pipit. Maka dipagar pakai 7 huruf nang kadada di dalam Fatihah. Tajaki 4 bunjuk buat dalam butul. Atau kabun supaya jangan tadahulu maling pada seorang. Andaki 4 bunjuk. Bisa aja Tuhan betulong kena. Sudah juga guru aja diandaki tatap pay makan di tikus. Sudah dah. Sedekah wan tikus apa gerang susahnya. Udah dibahas minggu tadi itu. Jangan tapi banyak nang omong lah bahasanya. Yang penting syariat sudah dijalankan kayak itu. Nah jadi semuaan nang Al-Quran 30 juz tadi terhimpun dalam Fatihah. Fatihah pulang terhimpun di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu tuh kesimpulannya tuh.
Al-Quran yang diturunkan lawan kita itu membahas ilmu macam-macam. Ya, ilmu kedokteran ada di Quran, ilmu orang malas wasi ada di Quran. Coba cek surah Kahfi, itu ilmu malas wasi. Raja Iskandar Zulkarnain itu mengurung Ya'jud dan Ma'jud, itu memakai wasi yang disambung pakai timah. Itu asal usul ilmu malas. Jadi bubuhan tukang las itu inya mengadopsi ilmu Al-Quran. Quran melajari malas, kan? Ada kegembangan. Sampai ilmu maulah wadai bingka kacong itu di Quran. Maulah cakuduk, maulah limpeng, maulah kikicak, maulah guguduh babaju, guguduh betilanjang, semuaan di Quran. Adalah guru jah. Ku desuah baca guru seumuran baca Quran, desuah tatamu bingka kacong. Mengarade oh pian ne. Adalah. Ada pembahasan bingka kacong. Cuma kandungannya nang ada kata-katanya. Tuh ada pang bingka kacong, kadada. Ada di Quran kayak itu. Tapi maksudnya ada fas'alu ahlan dzikri in kuntum la ta'lamun. Batakunlah lawan orang nang tahu mun ikam kada tahu. Artinya mun hendak tahu cara maulah bingka kacong, belajar lawan anaknya kacong. Itu maksudnya. Nah, hendak bisa maulah wadai kikicak, belajar lawan yang bisa maulah kikicak. Itu pahamannya ada, mun tulisannya kan ada bang. Itu tersirat di dalam maknanya ada dinto. Nah, jadi kita wajib percaya kepada kitab-kitab yang diturunkan Allah. Keempat, percaya pada sekalian rasul-rasulnya. Allah ada memiliki utusan dari jenis kelamin lalakian. Nabi dan rasul itu semuanya lalakian, dada binian. Bila ada binian ngaku jadi nabi, nyata pangaramput. Karena semuanya lalakian menjadi nabi itu. Jumlah rasul, jumlah nabi secara keseluruhan 124.000. Tersebar ada di mana-mana. Yang dipilih jadi rasul 313. Apa bedanya nabi lawan rasul? Nabi itu orang yang diberi Tuhan wahyu tapi tidak wajib menyampaikan kepada orang lain. Itu nabi, cukup untuk diri sendiri. Adapun rasul diberikan Tuhan wahyu namun diberikan tugas berikutnya menyampaikan kepada umat. Itu rasul. Dan inilah yang menjadi acuan atau menjadi patokan, bahkan menjadi pelajaran kaitu jua adanya orang alim. Karena al-ulama warasatul anbiya. Orang alim itu pewaris para nabi. Orang alim mewarisi para nabi, warisannya pun sama. Ada orang alim nang kaya nabi, ada orang alim nang kaya rasul. Inya sekolah juga, inya mondok juga, alim juga, tapi inya kada maajar. Inya alim ja, alim gasan dirinya sendiri. Inya berdagang di pasar, inya bisi usaha, inya bertanam saham. Jadi orang sugih inya. Itu kelas orang alim nang kaya nabi. Tapi ada orang alim nang kaya rasul. Inya sekolah pondok, inya berguru, dan inya dapat mandat dari gurunya untuk mengajar. Ikamna sudah lulus sekolah, sampaikan apa na ikam dapat di sekolahan ke masyarakat. Apalagi orang memerlukan ikam benar, ikam sampaikan, ikam melajari orang supaya orang paham ilmu agama. Ini ngarannya orang alim nang kelasnya kaya rasul. Nah makanya pian jangan bingung, orang pondok tuh kada berataan bisa babacaan. Orang pondok aja, masa aja sekolah pondok kada bisa ceramah. Inya lain bidangnya. Inya sekolah pondok tapi inya kena pacang berusaha. Tapi inya tahu caranya nang bujur menurut agama. Orang berdagang perlu ilmu, mun berdagang kada paham ilmu agama, ya nama akal aja gawian tak. Asli palsu padahkan asli. Nomor 2 padahkannya nomor 1.
Itu kena timbangan nih kada sawat 1 kilo dipas-paskannya 9,5 9,5 kada sawat 1 kilo padahannya 1 kilo karena inya kada ada bisi ilmu agama, bau ukur kurang, bati timbang kurang, bata takar kurang, karena inya kada paham agama. Mun inya paham bati timbang tuh malatok udah 1 kilo tambahinya pulang orang bapik ngarannya itu bau ukur dilabihi 1 sinti 2 sinti biar artinya awak melebihi, yang penting awak selamat, kada apa-apa, malah sedekah lagi jadinya lawan orang. Kayak itu orang berpengetahuan agama. Kada berataan orang pondok itu ma'ajar. Nah, sekolah pondok aja tapi kada ma'ajar. Nah, berarti makominya lain. Makominya nang kaya nabi. Jadi jumlah rasul 313, 313. Angkanya 313. Dari 313 itu dipilih nang jadi rasul nang wajib kita hafal ngarannya ada 25, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad jumlahnya 25. Nabi binian ya nah munnya bayasinan bagus saban minggu tuh dibaca Aqidatul Awam. Kenapa? Isi Aqidatul Awam itu nang wajib-wajibnya kita hafali. Sifat 20, ngaran malaikat, ngaran kitab, ngaran rasul. Mun hafal Aqidatul Awam, hafal tuh ngaran Nabi 25. Adamun Idrisu Nuhun Hudu Saleh wa Ibrahimu kullun muttaba' Lutun wa Ismailu Ishaku kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubuh tada Syu'aibu Harun wa Musa wal Yasa' Zulkifli Dawudu Sulaimanu taba' Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Taha Khatimun Da'ghaya. Habis 25. Namanya mati uyuh Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf. Itu bisa tambah huruf, bisa tertinggal. Mun balago kada tertinggal lagi. Nah, makanya bagus mahapal Aqidatul Awam. Lalakian di desawat sako mahapali leh. Mun binian inya bayasinan saban minggu. Sini rajin hari Kamis orang bayasinan. Kikira sako bahari baca Aqidatul Awam bang binian sini. Tahu ambuh ini. Masih ke binian? Oh, masih ya. Mulai bahari sampai wahine maamalkan Aqidatul Awam udah hafal. Kikira hafal kakada kah? Oh. Hafal kakada kah? Maka mulai bahari dan baca nah. Hafal kakada kah? Nih, kada usah basing haja mah hafal tuh sambil lalu aja nya karancakan membaca akhirnya hafal. Itu jarang caki membuliki dumedai pian kada hafal mulai bahari bayasinan baca Aqidatul Awam berapa puluh tahun udah. Ibu Hayati me isi di yasinan dumedai kada hafal. Da kawa mah hafal pangguru aja mau utak memorinya hibak ngene. Arba mikirakan arisan, tanggal 5 walas mikirakan bayar kredit. Kena hendak bayar listrik, bayar leading, bayar wifi, anak lah bayaran SPP, pulang nang kuliah semesteran, mau guru wae kapala kayak panda mahapal. Memori itu hibak. Nah makanya mun tuha lapah mahapal, na anom-anom di bapikir. Ini ada banyak na anom di gayam nih, banyak na anom-anomnya ulun melihat. Ini generasi penerus nang tuha pacang matian, kada umuran pang diam di dunia nih. Aku jangan dakon umuran diam di dunia. Bungulan orang matian awak cungkung sorangan. Hati adaan. Ini pasti nantuha kenapa pacang bulikan na anom pulang pacang batuha. Tampulu anom nah bukan ikam nih tampulu anom at-ta'allum fis sighar kan naqshi alal hajar. Belajar di waktu kecil bagai melukis di atas batu. Barikit baha hafal tuh lagi halus kayak Nabi letuhanya kada hilang berikit di otak bujuran ulun baharilah mahapal alif lam mim as-sajadah nang subuh Jumat dah lawan hal ata alal insan hinum minad dahar nang rakaat keduanya tuh sunnah subuh Jumat karena Nabi mengamalkan itu sunnat ayatnya itu ulun mahapal itu bahari 3 kali bulik ja hafal nan 2 buting tak 3 kali buliki hafal sampai wah ini biar ulun kada membuliki nya keluar seorang di otak hafal karena mahapalnya lagi halus
berikit. Nini ulun lawasnya sudah meninggal dunia. Kuitan mama tah, Nini Banjar. Nih kuitan paman nih Yuna. Nini Banjar tuh berapa tahun dah? Berapa kali haul dah? Berapa mak? Berapa haulnya mak? Berapa? 17 tahun dan Nini meninggal. Berapa tahun sebelum Nini meninggal dunia, Nini mau udal ilmu lawan ulun. Nini itu pernah nambaan Palongsor baranak, tatamba maok, tatamba bisul. Berataan Nini itu bisa diudal sih din ke ulun. Aku aja Nini gak ada percayawan nang lain, ku percayawan utuh aja. Utuh ini pahapalan pang. 2 kali aja Nini membuliki. Berikit sampai ini nak kada hilang, ulun kada ada bercatat. Pian takone tatamba bisul. Kawa ulun bacakan. Tatamba bisul versi Nini ulun. Lain versi kitab lain. Apa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim. Baung bungkak, babi bungkak, wama yasturun. Mbah baungnya bungkak, babinya bungkak, turunnya pecah bisul itu berarti. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bila Nini menguboy, maraang bisul orang. Aja lawas imbah Nini nguboy itu pau pecah. Kayak itu ujuran. Palongsor baranak. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa diberi Tuhan nang kuasa. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu palongsor versi Nini. Semua nang diberi ini nih kada suah operasi. Ayo. Nah, haratlah ampun Nini bahari. Itu ampun Nini. Lain ampun angah palina. Angah palina gawat. Bila ampun angah palina sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling lakas nuju luang nang babulu. Itu angah palina ampunnya tuh di pura itu. Tonte sih enggak ada percaya. Takutnya angah palina kada jaya. Nang di Subarang tuh sih Pak, nang bubuhan Panoktah tuh sih Pak, nang bisa tambah bahari bah. Pasiar, tengah pasiar. Amun tengah pasiar nambai orang tulin bacaannya ras kutiras, orang hendak waras, aku hendak baras. Itu bacaan tengah pasiar. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sakit parut, sakit kepala ampeh bila tengah pasiar nih upakan. Takon ni jangan Tuhan nih pasti tahu tengah pasiar. Itu bila ada orang bertetambak tulin nak ras kutiras jam hadapi banyak orang hendak waras aku hendak baras bahari kada amplok bang baras bahari ya kawah ini amplok tangah pasiar orang bahari hafal aja ulun nang kakak itu lawas sudah bahari Allah Nini malajari berikit je masih di otak dah tambah maok tah bibinian salah pamakan lembah beranak to salah pamakan haneng kepala tamakan tarung buririt apa donang mau kami minikan ini aku aja mauknya kayak ini betanong kepala kasasakitan kenapa ada tamakan tarung buririt napa kacar melihat tamakan bacakan hak janine tatamba mauk napa Bismillahi hayyun qadratullah hayyun menyediakan kehendak hambanya Allah darah gaurah hampadu Rasulullah mana yang kuning mana yang putih mana ya Rasulullah tawar Allah tawar Muhammad tawar baginda Rasulullah berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah siapa nang kau malawani tawar Allah tawar Muhammad nih ayo kada kau ada tahan penyakit buka nya imbah diminum makan gitu hilang mauknya orang enak Pak nyamannya nyaman bener tak 17 tahun lebih mungkin bisa jadi hampir sudah 20 tahun Nini malah jari ulun barikit aja hafalannya sampai wai ini barikit aja kenapa kita mahafalnya lagi halus mahafalnya lagi halus jadi wah ini barikit biar kada membuliki tetap barikit pian tetap barikit tapi ulun kada suah pang memberi orang palungsor kayak pakai ampun Nini itu karena ulun sekolah pondok dipengaruhi bacaan pondok jadi bila ada orang minta palongsor bacakan Hanna waladat Maryam wa Maryam waladan Isa ukhruj ayyuhal maulud bi kudratil malikil ma'bud itu karena dipengaruhi pondok
Jadi walaupun artinya mahapalnya bahari, tapi tetap berikit sampai wayah ini. Itu pengaruh daripada kita belajar di waktu lagi halus. Nah makanya anak anuman nih mau hendak bahapal tuh wahini hendak bahapal kam. Rampah kampung tuh dihapale lah akan-akan nih. Ini anum nih. Nah pak guru jara rampah kampung. Rampah kampung tuh tahlil, doa haul, yasin, doa arwah, doa halarat, doa salamat, doa tolak bala. Itu rampah kampung. Nah, apalagi misalnya azan, qomat, surah-surah pendek, itu tak pakai di kampung. Mun ikam hafal nang kakak itu di mana kekawin kena nyaman aja. Jurang pengantin jadi imam, kawa maju. Apa? Awak ada perbekalan ada. Nang ngalih ini nang kadede napa-napa itu nang ngalih. Untung aja pang wah ini kada kayak bahari lah. Ya kayak bahari pengantin tuh gugup, apalagi kawin tatai langgar biniannya. Bahaya tuh bang dah. Gasak buannya jadi imam pengantin. Untung wah ini kada kayak bahari. Jika tidak, bapak hinta. Nyaringi lagi tak, angkat lagi suaranya. Nah jadi Nabi nawajib kita hafal nih jumlahnya ada 25 ikung. Dari 25 tersebut 5 yang disematkan gelar ulul azmi, yang memiliki kesabaran ekstra. 1 Nabi Nuh. Kayak apa yulah sabarnya Nabi Nuh tuh yuk berdakwah 900-an tahun kurang lebih berdakwah. Nama umpati Nabi Nuh 40 lalaki 40 bibini. 900-an tahun mahiau. Kada banyak orang mau umpati sidin. Sian Nabi Nuh sabar sidin. Ujung-ujungnya mau sidin berdoa, Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, jangan sampai di muka bumi ini ada orang kafir, mati akan berataan. Nah, apa kada hehiran dibawai apa yo orang kada hehiran tuh apa bahasa kita? Membuu kan apa? Kada hehiran tuh. Membuu dibawai manule talingam buang ke jauh. Betet bener dipadahi. Pokoknya kada mau masuk. Ini nih tuhuk juga mamadahi tatap kada makai. Sudah ajar Nabi Nuh habisakan aja dah di muka bumi ini. Nah, apa ada lu diturunkan di wahyu ulah kapal di atas gunung. Jangan tawakan orang tak. Ya tejerang Nuh gigilaan. Orang mulah kapal tuh pinggir banyu nyaman malabuh. Ini mulah kapal di gunung ya bungol jebuhannya. Ki apa mau ulur. Tapi ngaran Allah nama nyuruh napa habar. Banyu pang sampai ke situ. Nah pada lu nyaman Nabi Nuh bakunyong. Ya sudah sampai harinya hujan sing darasan, tsunami terjadi, banjir sing apa semuaan sudah terjadi. Nabi Nuh dan pengikutnya selamat. Binatang-binatang dinaikakan sapasang. Semuaan binatang tuh 2 laki bini diangkut dalam kapal tak. Mun kada diangkut habis. Nah itu tak. Lalu habis saya dibuati berataan. Habis kucing 2 laki bini, ayam 2 laki bini, tek 2 laki bini, habis 2 laki bini berataan. Umpatan dalam kapal tak. Masuk kuyok 2 laki bini juga 4. Jika tidak ada bakuyok sampai wah ini. Babi gin sakota angkut juga nya tak. Selamat juga tak. Mbak arwah angah bahari dengesahkan kenapa sejarahnya hidung babi itu jadi limpap. Bahari aja hidung babi itu mancung, ujar nang kisah pada zaman dahulu ya. Kisahnya tuh bahari angah ngisahkan kan kami angah pada yang talib dah. Jadi angah pada yang talib tuh bila maghrib jadi imam dilanggar wan busunya alan arwah berataan dan hidupnya lagi dan dapat rahmat bukan siden. Anggap pada yang talib usualan hari nanti Tuhannya di muharat alan tak supaya kanakan di jangan bulikan dilanggar berkisahan. Jadi kami itu lagi halus ulun ipol jainal hari. Nah halus-halusnya nih ya, zaman itu tak
jangan bulikan ya kayak aku nak jangah aku nak berkisah malam ini. Wah ngaran kakanak denger kisah tuh ketujuh kisahkan kayak asal usulnya hidung babi jadi limpap. Tuh hari itu angah ngisahkan, wah ini hafal lah lu masih kisahnya ingat ya masih. Jadi kisahnya tuh rahatan sidang hari sidang kancil jadi hakim. Di antara peserta tuh ada kuyuk wan babi pesertanya. Kancil jadi hakim orang nih mau kada jadi hakim bijaksana kisahnya kan. Itu pemintarnya ya si kancil ini pemintarnya. Makanya mun hitungan ngaran tuh karena kancil serharat akal. Harat akal. Abahnya gini sekalinya. Ya karena kancil. Ada bahaya kerja kelompok ejer tahu udah pacaran ke taman. Kancil tak. Akal kancil. Jadi pas sidang itu rupanya ada si kuyok nih bersuara ujar kuyok ala tajal aja. Bingung peserta berataan ini bahasa apa kan ada nang pahamnya ala tajal. Kuyok betatai lawan babi berdua nih dudukannya pas tatatai cel jurang mana kancil kau paham lah bahasa kuyok ala tajal paham may aku aja kancil tenang lihat nah kuyok tuh berduduk tuh butuhnya kuyok tajalak itu artinya ala tajal butuh kuyok tajalak. Jadi babi mendengar itu melihat kayak higa sekalinya desa tajalak butuh kuyok bob aja babi tertawa. babi menawakan bob jar imbah menawakan bob sarek kuyok ong buka babi karena sasah. Akhirnya taranjah banir kusi. Babi itu lacudung banir kusi mahadang di hadapan. Banir kusi kan karas. Tahu nih abah-abah penyinsuan. Tahu di banir kusi. Karas kayunya. Beting banir kusi. Hidung babi asalnya mancung limpap. Langsung limpap dan seluruh keturunannya limpap sampai hari ini. Ujar kisah. Ada bujur juga saya tuh kisah aja bang juga jangan difilmkan rame itu di MNC TV anda kan pada zaman dahulu ya lokal luar ya kisahnya tak. Nah itu tak arwah ano angah pada yang talib bahari wan busunya alan begisah rame begisah sampai sidin ngisahkan warik berjual butuh ada juga apa-apakah rame kisahnya warik berjual dadak ngapa kisahnya banyak Abu Nawas dikisahkan sidin. Rami benar bahari tak kisahnya. Ya Abu Nawas tuh modelnya pandirnya model Mahalabiyu. Tuh banyak anak kayak itu tah. Aku hendak tarabang ya Abu Nawas. Lah kasih jaraja. Siapa bapak dah tarabang? Hendak tarabang ya Abu Nawas. Tapa kalah raja. Ndaklah Abu Nawas raja melihat rakyat pian dipicak sakampungan. Dada aja raja. Dada rakyatku picak. Berataan hawas matanya. Ada raja sakampungan picak. Nak melihat kepian, raja di mana? Nah, lihatlah aja. Sepanjang jalan tarik Abu Nawas palapah kurma. Kemana Abu Nawas? Nang apa nan ditarik? Nah, picak di sini seikong. Karena berlalu pulang, nang apa nan ditarik? Nah, picak pulang aja sini sampai ke hujung kampung bertaan batakon. Tahu aja Abu Nawas pada palapah kurma batakon juga. Ada picak lah ke orang itu. Abu Nawas bujur ampun mau aja jaraja Abu Nawas model kayak Mahalabiyu kayak tak modelnya jaka ibarat wadah kita di Mahalabiyu modelnya. Jadi orang Halabiyu orang kalua nih guru pamalar aja mani ulun pamalar nang apa itu nah aja sabida motor lalu aja di kalua kada diberiakan aja artinya pian sabida motor lalu aja di kalua kada diberiakan aja mau diberiakan jualan kan bisa motor lagi pemalar aja. Nah baputeng Halabiyu tuh baputeng habis bulik berjalan diberiakan sudah motor Halabiyu tuh kayak itu atau putingnya pandirannya tuh dijaga. Maasah otak kita juga samanya bapandir kayak ini nah wadah kami itu guru wajar hayam bawa umur saminggu wadah sampian tuh nah apa ngarannya hayam bawa umur saminggu. Jadi jar guru menjawab anak piak. Yalah. Pian bang, apa ngarannya tak? Hayam bo umur saminggu, apa ngarannya? Anak apa?
anak ayam. Anak hayam berumur seminggu ngarannya anak napa kita nyambat aja di kampung. Anak piak kalau jadi di sahote ya, anak piak jie kade aja sih den. Wadah kami lain anak piak tuh anak hayam mati guru aja. Kenapa jurang maka mati? Umurnya 7 hariannya aja. Melihatlah tadi anak hayam umur seminggu berarti mati seminggu tuh, seminggu aja umurnya. Berarti aja sih den anak piak anak hayam mati aja sih den. Orang I love you. Nama dia babai, I love you nih, pintar bandirnya. Aku kada makan guru aja haruan anak. Pian makanlah haruan anak. Haruan anak makanlah. Oh, kacauan. Anak mah kacau nang. Aku pian makan. Haruan tuh maksudnya kacauan anak. Diharu anak nasib. Aku kada makan guru aja haruan anak aja. Era lebih era do mandir pian. Sama nang anu teh Pak, nang maharo kawah teh Pak. Nah, iwak napa? Haruan upur. Pian makan aja haruan upur aja. Haruan upur makan lebihan, ulun kada. Haruannya nang di kawah itu makan lebihan. Ulun guru aja kada makan haruan upur, dikira haruan beupur. Sekalinya nih haruannya nang ini nah, ngesan maaduk upur. Nang mangawah rajen dah. Besar bepala jurang halebiu deh. Minta maaf halebiu lah. Rame orang halebiu nih pandir. Nah itu Nabi Nuh sabar dari siden. Mbah itu Nabi Ulul Azmi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu Nabi Ulul Azmi. Saking sabarnya Nabi Ibrahim itulah berdakwah mendakwahi Raja Namrud. Wah kada kisah sampai dibakar hidup-hidup. Apinya nang membakar Nabi Ibrahim tuh kada kau diparake. Nabi Ibrahim tuh aja menimbainya pakai sumpitan, pakai ketapel. Jadi diulah katapel ganal di anu awak Nabi Ibrahim tur gugurakan. Kada kawan nang hendak di paparakakan itu dah kawan. Saking nyaraknya apinya. Bayangkan pian. Nah di situ tuh rahat api Nabi Ibrahim tuh benyala sing nyarakan Nabi Ibrahim di banam. Allah Ta'ala berfirman kulna ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Kami berfirman kata Allah wahai api dingin ikam selamatkan Nabi Ibrahim. Ini jarwah ini bahari tatawar dingin. Dari bila ada orang karena Steve awaknya panas bacakan kulna ya narukuni bardaw wassalaman ala Ibrahim. Itu dibacakan supaya dingin. Nabi Ibrahim menggetar. Api mestinya panas menggetar. Nah itu bukti bahwa api itu kada diizinkan memakan. Bahwa api itu mestinya sifatnya panas, tapi dengan perintah Allah inya menuruti. Berubah jadi dingin. Pas api itu bernyala, api ini bernyala, cacak nih umpat meniup. Padahal siapa ada tiupan cacak tuh ya? Halus aja, kada mungkin api itu bertambah nyarak gara-gara tiupan cacak. Tapi karena kejahatan cacak nang sedikit membantu supaya api itu tetap menyala, maka cacak itu dinyatakan sebagai binatang terlaknat. Maka hukumnya membunuh cacak sunat. Ayo berburu cacak. Karena hukumnya sunat. Jadi bila ada melihat cacak, mati. Pahala. Jujuran, pahala. Kalau kawan di rumah kita jangan ada cacak. Jangan ada cacak di antara kita. Mati terus cacaknya. Nah, gara-gara gawian itu aja habis cacak sampai ke anak cucunya disuruh membunuh. Gara-gara datunya bahari menyarek kelakuan. Habis anak cucu kada tahu kana juga. Hen cacak. Nah, ya, kada nang gagembangan sikit gitu aja kelakuannya. Suruh memati cacak. Itu Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Musa ini termasuk Nabi nang luar biasa sabarnya.
Kayak apa biar malawani Fir'aun? Sabar Nabi Musa malawani. Maka kada nang iiloy bahasa orang Amun teh. Kada iiloy itu kada hihiran. Kada hihiran Fir'aun ini dipadahi. Datangkan azab nang ke ini, tuntung azabnya hilang, bahasa pulang bebulik. Kayak itu Bang Fir'aun lapah diperingati. Sampai akhirnya ba'adu mukjizat. Fir'aun menimbai tali jadi tadong, Nabi Musa nimbai tongkat jadi indungnya tadong. Nah, apa ada nyaman mau untal. Tadong gondol mau untalin halus. Nyaman aja. Sampai bukahan ke laut menyelamatkan Bani Israel. Jangan 10 Muharram toh. Nah, Nabi Musa mahambatakan tongkat, balah lautan jadi jalan tol. Nyubarang Bani Israel. Makanya buhannya tuh hari Asyura puasaan juga. Karena inya berterima kasih lawan Tuhan nang menyelamatkan mereka pada hari itu dari kejaran Fir'aun. Fir'aun nih malihatakan jadi Fir'aun orang bukahan meramnya situ buka. Laut juga di hadapan meramnya matian situ. Nihatakan Fir'aun kada hendak Fir'aun nih apa-apa. Berendayan menonton. Prajurit menonton juga. Sebujurnya jar Fir'aun tuh kada hakun bergerak. Maramnya je Fir'aun nak jadi ngapa kalau lagi situ keluar pada Mesir nih sarah buhannya. Tapi dasar hari itu Israel nih pacang datang mengambil nyawanya Fir'aun. Datang Jibril turun membawa kuda bini. Kuda Fir'aun nih kuda laki nang rahat niang hendak kawin. Jibril bakuda bungas kuda nang ditunggang Jibril. Nah apa ada nih menyenjarek kudanya Fir'aun bukah menyasah sampai ke tengah laut. Fir'aun ngaran berdiam di atas kada kau apa-apa lagi direm kada kawa ngada orang ada babine. Paksai Fir'aun sudah di situ sampai ke tengah laut lamas Fir'aun karena banyu sudah bersampok lamas inya. Banyu sudah lamas tuh sawat baka cawaina aku beriman lawan Tuhannya Bani Israel. Aku beriman kada aja Tuhan sayop nak mati nyari ingat kada diterima lagi. Nah makanya jar Nabi innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yughargir. Allah pasti menerima taubat seorang hamba mun roh itu belum sampai ke tenggorokan. Mun sudah sampai sini sakarat kada diterima lagi. Dah sampai sini aku ampun ya Allah kada lagi tapi sudah di sini parak mati kada diterima lagi tuh. Nah makanya hendak batu-batu ini jangan mahadang 40 makanya pasti sampai 40 usia 39 setengah mati udah sawat 40 kan ayo pak hendak batu-batu wayah ini wayah apa lagi hendak batobat hendak ke majelis wayah apa lagi kaina aja kainanya tuh apabila kainanya tuh entah seorang terdahulu mati atau gurunya nang kadadaan lagi gurunya matian beritaan culiki PKI habis diculiki orang tuan guru na'udzubillahi min dzalik gurunya dadaan lagi kemana hendak belajar atau seorang na mati kan makanya 60 ini 60 hidup nih apabila lagi menyawatakan disasawatakan kadija hari-hari itulah ke majelis seminggu sekali udah mendayam kada sawat aku guru aja mun berat jah hati ini tapi mun ka warung 3 kali sehari sanggup kada suah absen tak pokoknya jacil warung hafal dah bila jam saano datang hidin tak maka kada bayar mabun bila Kamis nyar bayar duit pang kada bayar Kamis jangan hakon pian berhutang jelah jakina bayar arba jangan hakon bayar arba bayar duit jangan bayar arba ya Allah. Jadi sawat Fir'aun tuh kacawai kayak itu. Tapi ada nam parah pada Fir'aun. Siapa ya? Abu Jahal. Jar Rasulullah napa? Fir'auni asyaddu min Fir'auna Musa. Fir'aunku lebih parah daripada Fir'aunnya Nabi Musa. Abu Jahal tuh Fir'aunnya Nabi Muhammad. Karena Abu Jahal tuh hendak mati mencela lawan Nabi Muhammad. Muhammad tuh musuhku. Muhammad sampai hendak mati kayak itu ucapan. Amun Fir'aun ada juga menyesal sedikit ya lah hendak mati aku beriman tapi kada diterima. Mun Abu Jahal kada
hendak mati tetap Nabi Muhammad disambati. Ya bungol pada Firaun ya Abu Jahal. Wayah ini rumah Abu Jahal tuh diulah buatnya WC di Makkah tak. Rumah Abu Jahal tuh jadi WC kan bagus lah rumah orang kada baik. Ulah orang WC jadi patakayan jadi pahiraan orang dikamihi dihirai aku jebuhannya hendak anoh ulunah balas dendam mun Abu Jahal. Jadi istilah cari WC nang bekas rumah Abu Jahal. Mana bekasnya aku nak ngamihe hulu jah ada je bekasnya mengamihi rumah Abu Jahal. Ada jebuhannya nang eta hakon carian. Bapak lawan aja orang. Aku bahari sudah nampar Abu Jahal kada sawat jurang mengamihi rumahnya barang. Di Makkah tak andakannya tak. Kemudian Nabi Isa ini termasuk ulul azmi, sabar diwasidin menghadapi umat. Kemudian yang terakhir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang nang masya Allah ujiannya paling berat karena Nabi nang paling tinggi pangkatnya, Nabi nang paling hebat keadaannya, paling hebat juga cobaannya. Istilah orang kita, makin tinggi pohon itu berdiri, makin deras angin menghantam. Itulah bujur juga lah. Makin tinggi di atas tuh angin makin deras. Bukti angin di atas tuh deras bila kaliangan naik, ini beigal di atas tuh. Berarti deras anginnya. Di bawah ini tuh hok naik akan. Tapi sudah ke atas deras. Pohon makin tinggi, makin gancang angin menghantam. Mun pohonnya tak sadang, sadang juga hantamannya. Paling nama hantam kanakan menaiki. Dinaiki kanakan rambutan patah dahannya paling itu ujiannya. Mun angin gencang pada kanakan, tapi mun terlalu rendah pulang dilincai orang pulang, ya kumpai. Jadi hidup ini terlalu tinggi ujiannya berat, sadang ya sadang juga, mun terlalu rendah dirinyek orang. Kita tuh mau hidup menjadi kumpai, dilincai orang di benua. Harus bangkit kita, jangan dilincai orang berumuran. Kalau kita dilincai oleh orang, kita bangkit. Kayak zaman penjajah bahari, penjajahan Belanda, penjajahan Jepang malincai lawan rakyat Indonesia karena dianggapnya rendah. Maka mulailah rakyat Indonesia ini ada yang difasilitasi untuk nuntut ilmu ke luar negeri, ada yang sekolah, lalu ada yang pintar. Nang pintar-pintar inilah yang kemudian untuk membangkitkan semangat rakyat Indonesia melawan penjajah. Para ada 17 Agustus nih. No keluar kisahnya. Nah, kayak itu akhirnya sakulahan bubuhan Insinyur Soekarno, bubuhan nang lain-lain, Husni Tamrin dan lain-lain sebagainya. Mereka inilah yang kemudian merumuskan BPUPKI, Badan Persiapan apa toh kepanjangannya tak? BPUPKI, Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan Indonesia. Karena lalu berubah jadi PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Itu sudah mulai 14 Agustus sudah Soekarno itu diculik ke Rengas Dengklok. Lalu kena kemudian 17 Agustus jam 10.00 WIB di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 kah? 65 kah? 56 di Jalan Pegangsaan Timur Jakarta dikibarkanlah bendera merah putih jahitan Ibu Fatmawati Soekarno. Dikibarkan oleh Latif dan Suhud. Nang waktu itu penggerek benderanya. Nah, naikakan. Dinyanyikanlah lagu Indonesia Tanah Airku ciptaan Wigi Rudolf Supratman. Dikibarkan bendera merah putih. Dibacakan teks proklamasi kami ya Soekarno, bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Republik Indonesia, hal-hal yang berkaitan itu menyatakan dia nanya itu tak namanya proklamasi bahari. Makanya kita nih kena punya 17 Agustus hari apa pas jam 10 wadah kita nih jam 11 wadah kita wita berenai dulu kita satu mat berenai mengheningkan cipta, hadiahi para pahlawan nang gugur mendahului kita barang bacaan Fatihah. Hari itu tuh adab kita. Bila pian melihat orang menaikkan bendera, stop kendaraan pian, jaga adab.
tuh bendera hendak naik, itu diambil, itu direbut dengan tetesan darah dan air mata. Nyawa jadi taruhannya. Mun orang naik akan bendera kita kada kau menghormat, disuruh berjuang pulang maka kawa menghormati bendera aja ada sanggup lah. Nah itu, maka pas orang kena naik akan bendera, ayo kita hormat juga. Pas kita di jalan lewat orang apel singgah, 4 hormat setumat, mengheningkan cipta. Nah, 4 juga mengheningkan cipta, mengenang jasa-jasa pahlawan terdahulu. Ini parak sudah 17 Agustus dari kisah Rasul layau ke 17 Agustus. Nah ini rukun iman nang keempat. Ayo hingga situ gini dulu, insyaallah kita sambung rukun iman nang kelima, percaya pada hari kiamat, dan hal-hal yang berkaitan dengan kiamat akan kita bahas pada malam Kamis nang akan datang insyaallah taala. Mudahan berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal kada lapah mencarinya, kabul barataan hajat, nang mana tahu tang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak. Mudahan kita barataan dimudahkan Allah untuk menunaikan ibadah haji dan umrah sebelum kita meninggal dunia. Mudahan kita hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Nabi Muhammad bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis al mubarak. Hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, farrij يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيب فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج مسلمين تقبل الله منكم